Salve vicine, hodie moretum Virgilianum paro. Quoties moretum in scola paro, discipuli meo rogant quomodo moretum parem. Bene, ecce. Primum, alium, caseus durus, acetum, oleum, et apium, et scilicet moreto parato, crusta. Bene, primum, alium corticem habet, atque corticem amovere volo. Mortarium et pistillum non habeo, sed hanc machinam habeo, sed nomen Latinum nescio, et alium in machina pono, et bis corticem amoveo, et in machina, quattuor partes ali utor, quia alium est magni momenti in moreto, namque alium mihi placet, et nunc caseum durum in machina pono revolo, et cuius specii caseus imponidebat. Quod est durus? Hic caseus est parmesanus, sed pecorinus romanus ad moretum pertinere potest, et caseus in machina pono, caseum in machina pono, et heu streptum. Et moretum terra volo, non est satis tritus caseus, sed plus terrendi est necessa. Pausam autem facio. Cum mixturam esse satis tritam cerno, apium ad drovolo, sed haud multum est necessa. Non sunt dexter, taque non est tam facile. Apium. Toto apio utivolo, et apium in machina scilicet apium lotum in machina pono, et apium fu pausam facere debeo. Apium et
Fu. Apium et saporum et colorem nobis dat, sed iterum pausam facere debeo. Nunc, cum mixtura satis viridem esse cerneo, habet micas, mixtura micas habet neque est pasta, itaque neces est oleum. Et multum olei non peto, fortassa cocleare pleno huius ad rovolo. Bene, hoc audio. Pausam facere debeo. Iam, tum. Si satis olei addo est pasta, et pasta pileum formit, pilam formit, est pasta neque mica individuales, sed fortasse plus est necessa. Gutas. Ah, ecce, cella, quod petimus. Et tandem acetum, sed multum acetum nolumus ne moretum in ore ardeatur. Itaque gutatim paulum acetum adra debemus. Et satis est aceti. Celam videmus est pasta neque micae, et bene, factum est. Et nunc crusta, et nunc moretum sapio. Bene. Placa. Vale, Wikine.